Nath Nuer News. Tëëkɛ ciek mi, my friend, mi ci nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ, but cän ciötdɛ cä bi rɛ biɛl. Cɛ lar wun ɛnɛ tëëkɛ ŋuan ti bi tekɛ ciek. Ku tɔ̱tɔ̱ mi thilɛ kɛ kɛ ciek, ci ciek dia ciek. Ciek bɛ yi̱k tekɛ ral, bɛ tekɛ thɔn car, bɛ tekɛ tiɛɛr, kä bɛ tekɛ lual. Ga yɛn ga dämaari ga jiɛ la ni ti jiɛ ga. La tiath ram mɔ liɛl ni gua̱a̱dɛ bɛ wee bɛ bɛ yieny puɔ̱ny ran. Bi ram mɔ liɛl tiath ni gua̱a̱dɛ bɛ wee bɛ bɛ yieny puɔ̱ny ran. Ɛnɛ. Ruac jiɛ thiaŋ ɛŋu ci liɛl wun kuk thi̱n ɔ? Kä ruac ni kɔn. Ɛnɛ. Mi yi liɛl wun kuk thi̱n dee wä la lɛŋ. Ɛnɛ. Bi raan liɛl la bä bä käny mi ci wee lueek ina la lueek raan kɔ ti kɛ Facebook raan kɔ ti kɛ raan tekɛ Facebook ci cieŋ baŋ. Bi raan wä la wä cit ni nath kɛ liɛlɛ. Ɛŋu la dee dun ɔ? Cia wä lueek ina la lueek ina wiaa wä cit ni nath liɛl wun ŋäthɛ. Ɣän gua̱a̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wut mi wut liɛl ɛ wä kam nhial thi̱n ɛ cɛr dee attention dee cɛ lath kä nɛy bi nɛy liɛl ɛ ŋuɔ̱th. Ɛnɔ. Ɛnɔ. Gua̱a̱ yɛn ga. Lät jiäknikun yɛn män nɔm ŋo̱o̱th kä East Africa kiɛ kä Ethiopia ti kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö ŋa̱r yɛn män ti innocent ŋa̱r yɛn kɛ ŋa̱r. Ciɛ jɛn kulɛ wä kɔɔth kɛ ram kɛl ɔ gua̱a̱r dol ɛ pastor mi duɔl kɛ kä Gambɛlɛ. Ɛ bi nɛy diaal ga̱a̱c ɛ bakä pa̱r wec mɛn ya agenda. Tämɛ kɔn Nuääri ɛŋu la raan a car ɔ nɛnɛ derɛ yio̱w wä dɛn kä raan. Ku ram ɔ yio̱w tɔ̱tɔ̱ thɛɛpɛ kä kɛ mi dɔ̱diɛn gölä. Ɛŋu la jaak go̱o̱ri bi yio̱w raan bi kä wä dɛn ɔ kä bi ɛ bi lo̱k bi kä bi nyɔk kɛ yor jɔk. Ram ɔ ciɛ ŋäc dee liɛl ŋɔth kɛ ɛn wɛy. Ɔ gar a ral ala ɣän a nyɛl kä my news ni ciaŋ gul la one of the buɔm cɛ ti gul tek cɛ gul tek ɛmɛn diaal. A ɣöö dee ral ciek derɛ jiɛn derɛ pi̱w jɔm kä derɛ ma yieny kä derɛ guey jak kä derɛ ɛn cɔw ciek ɛn tɛ̈ ral bä derɛ wee dɛc ɛ jɛ kɛ. Bia yɛ liɛmä my fellow Nuäär. Gar wuni duŋ ran mi ci jɛ nhɔk kä social media. Mi lo̱k liɛŋdɛ cu jɛ guic. Ɛŋu la liɛl nyi muɔɔrɛ ba dhɔrɔ bi la wä gɔ̱a̱r kä bi la guic kä lo̱k yɛ. Pal kɛ tuundɛ ŋuɔth ɛ liɛl lun and all that kä ci liɛl yɛn ɛ nɛn. Pal kɛ kɛ 12 hour kä thilɛ mi kurɔɔdɛ jɛ ciɛɛc. Dee raan ɛ cuɔ̱ŋ a yɛ ɣöö garɛ pal ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ci yieen dee däŋ gɔaa cɛ bi te rɛydan. Kuoth malä Kuoth cuŋä jɛ bi wul te rɛydan dee yɛn ɛ cu mir. But lo̱k yɛn ɣöö mir yɛn. Ku dee na pal from 6 to 6. Pal kɛ Yecu. Ala wä mɛ cia ku pal kɛ 12 hour ku riɛk Gambɛla rem rɔɔdɛ. Ku riɛk Gambɛla rem rɔɔdɛ. Li an ci liɛl a a a a. Lac kɛ nyan diŋ yɛn yɔr nyɔ wuɔr ban jal pay juɔk. Those are the men of ŋo̱o̱th. They are not men of God. Thilɛ göök ti la bi ti la nööŋ kɛ ni riɛk cäŋ. La jakä ni riɛk kä jaak bɛ wä away. What kind of göök are you? Kä ɣä lath ma thecɛ mɛ kä kɔn ti social media. Ɛn ɣöö ji̱n mi la mi jiääk mi ci thi̱n bɛk la jaak lär ɛna. Ɛ ɛ la tha̱a̱ŋ kɔn a lar cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ Nuääri bikɛ tekɛ bɛɛr i̱ ca bɛɛr kumɛ Jinub Sudan ɛmɔ mɛ ku la kumɛ danɔ i̱ ca go̱r ram mɔ dee ilɛl ŋu. Dee ji̱ yɛn dhɔl kä mi ca ji̱ jek kä kɔn dɔ dee lɛl ŋu simple. Kɛ ɣöö bɛɛr ɛmɔ bɛɛr ɛ guic yɛn ɛmɔ. Ciɛ 2.5 million people cɛ kɛ thuk kä during Liberation Army. Ɛn wut ɛmɛ mɛ wa dee jɛ mɛ dan wa dee jɛ. A la 16 years old kɛ 1989. 16 years old. Kä tämɛ kɛ pay ŋuan ɛmɛ ben ɛ kɔn cuak bakɔ thia̱a̱ŋ a la 51 years old. Bɛɛr ɛmɔ. Ɛ bɛɛr mi ca liberation movement ca jɛ lat kɛ jɛ. Ci raan ɛ dee yi̱k di̱l ɛ puc ɛ bɛ lar bɛɛr ɛmɔ ba jɛ i̱ ca go̱r bɛ ben te yi̱l yi̱l rɛyda. Okay. Ciɛ bɛɛr mi dee raan lat nhiamda bi lɔc a tɛk no. Kɛ ɣöö we know the purpose of that bɛɛr. Thäŋ tëë mi lo̱k.